Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre maramari óiye hoódde goto háliya, inor babote official kessú update neeli aiccé, onora no zano de ítarare zanaiyum. Yar bade Malaysiar zibá niki prodhan montri Dato Sri Anwar Ibrahim asé, íba loiyóre mi online giya loiyóre Rohingya koumor halator uore, yar bade aró dhoilla borilla kessú issue ókkolor uore endilla mocuwara óibo hoódde, endilla mani dola óibo hoódde, inor babote kessú hóbor neelaiye de dahá zar, incállah onora zainto sódde ítara zani fariba. Aziya tarík óilde 15 tarík April 2025, din óilde mongolbar. Foila cúruttu goto háliya ziyán niki ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre maramari óiye hoódde asé, iínor babote kessú information onorare añí zanaiyum. Goto háliya yó kessú onorare añí zanaiyé de asé, ziín niki awam public ókkolor torfóttu faiyé de ín zanaiyí. Te óiya official zibá niki Ustad Khaled asé, íbar torfóttu neelai diyé hoódde endilla kessú update ó neeli aiccé. Te háir incállah añára zani, goto háliya zibá niki ítara Mog bagi loiyóre maramari óiye de asé, Mongdur uttore Lundeng hoiyóre ziyán niki fara asé hoódde asé, yíanor mazé te maramari zibá asé, íba goto háliya dinor 11 battú dóra dóriyoré dinor 1 baze foijjonto, yáni lagatar 2 gónta hañsé hañsé maramari doro gorí soille hoódde endilla zana giyé, duni partir dormiyanor mazé bodda bodda hátiyar ókkol estemal goríyoré. Te ze maramari uá ónor zoriya 14 uá hañsé hañsé Mog bagi ókkol jahannamot giyé goi hoódde endilla zana giyé. Yar bade aró 10 zon hañsé hañsé endilla gali óiye en hoódde yíano zana giyé. Ze niki mori giyé óide ade gali óide asé, ein guli hónor zoriya ARSA torfóttu maijjé de ítarare ikká. Te yar bade Allar rahmot loiyóre alhamdulillah, ze niki ARSAr fighter member ókkol asé de asé, ítarar torfóttu endilla honó kisimor uggúa bái enol kurban ó no, yar bade endilla ítara honó kisimor duk zohóm ó no fa en hoódde endilla yó zana giyé. Te yar bade zibá niki Ustad Khaled asé de asé, íbar torfóttu aró warning di huciyar diyoré ze niki awam public ókkol, yar bade Arkanor mazé ze niki dhoilla borilla koum ókkol asé, dhoilla borilla koum hoilé bekkún goli giyé goi, especially Rohingya koum yó kiyal goriba, ze tará niki Mog bagir tale tale fal diyoré Rohingya koumoré zulum goré de asé, ítarar dua córiya. Yáni Ustad Khaledor torfóttu hoiyé de ki Mog bagi ókkolore honó kisimor support, modot, Mog bagir hemayot no goríbolla, ar tarár fúañti miliyóre endilla honó zagar mazé no debolla. Buijjó niya? Zodden hoddon hoilé Mog bagir ze hálot tuáñraró e hálot óibo kiyólla. ARSAr torfóttu onora hoi faro ze honó zagar mazé Mog bagi ókkol asé de endilla, moka loiyóre bire faijjé en hoddon hoilé zaga ín mazé zaiyóre Mog bagi ókkolore kuñre mar fán mare de. Yar bade Mog bagi ókkol rastattu aza gorí beci mazé mare de. Te tuáñra zodi Mog bagir fúañti miliyóre zodi aza goró de en hoddon hoilé, te ítara honó hoi no fare, tuáñra honó Mog bagi nai naki awam public. Ar especially Mog bagi ókkole ARSAr fiçar dore, mairor dore, buijjó niya? Ítarar uniform tuniform eddikka falaiyóre longi adde bombi finiyóre morot fuain de endilla gorí, ar maiyafuain ziín niki asé de asé, ítara hók tuwa de, beng tuwa de, moni ókkol ziín asé, ín dhoilla gorí solasol goré. Te tuáñra zodi ítarar fúañti solo de en hoilé, ítarar ze hálot tuáñraró e hálot eri asan zuban hoito sailé. Te bái, enol yar bade aró lamba cura bout kessú hoiyé de asé, te añí lamba óibo buli eddur mazé céc gorí dir. Te Rohingya koumolla zetará mehénnot gorér, kucíc gorér de asé, taráre Allaye kamiyab goríbolla homosom dua óile gorí fariba. Te Rohingya koume sailé de bout kessú gorí faro, buijjó niya? Te dóri dóri honó fuana hoór demak ola beci, tuáñra bekkún buzí faro. Yar bade arekkán Malaysiar hóbor, zibá niki Dato Sri Anwar Ibrahim asé, íba loiyóre mi online giya loiyóre endilla dola óibo hoódde endilla kessú hóbor aiyédde beci baror din. Te hóbor yián buzái dibar age onorare ekkán hotá zanai didde. Hóbor yián bout media mazé bout dhoilla gorí lekké, kessú zagar mazé beci lamba gorí lekké, dhoilla dhoilla itihas kahani. Ar kessú zagar mazé bari, ar kessú zagar mazé dhoilla, mani zendilla mone hoó endilla bout zagat bout dhoilla lekké. Te onorare añí tu kúlasa kúlasa gín añárattu fúna foré de endilla gín zanaiyum. Te zetará zainto sódde asé eriya. Zibá Dato Sri Anwar Ibrahim asé, íba loiyóre mi online giya loiyóre, mani aiyédde beci baror din Thailandor ziyán niki Bangkok asé de asé, Bangkok mazé endilla dola óibo, mocuwara óibo, en hoddé endilla zana giyé. Toi ar ítara ze thaim mazé mocuwara óibo, dola óibo de asé, yíanor mazé bout kisimor issur uore ítara hotábattára hoibo de éçe bútore. Ek lombor mazé edin na Bormar mazé zibá niki endilla busal zaiyóre beca beci manúic ókkol nuksan ói giyé de asé, házar házar manúic ókkol mori giyé goi, aró dhoilla borilla óiye de asé. Inor babote ítara modot wagera foóñsaibo hoódde, inor babote hotábattára hoibo. Yar baade zibá niki Dato Sri Anwar Ibrahim asé, íba Min Aung Hlaing loiyóre dol óibo de Malaysia decór prodhan montri hísafe no. Toi zibá niki Anwar Ibrahim asé, íba ASEAN dec ókkolor úkka thá de yían onora hoi faro, 2025 ottu dóra dóri óre íbare ASEAN dec ókkolor ucre mu banaiyé. Ei hísafe íbaye yían loiyóre íba dol óibo de Min Aung Hlaing loiyóre. Buijjó niya? Toi yar baade ítara eçe aró Thailenor mazé hotábattar ókkol hoibó de, eçe Thailenor hókumot loi eriyó de. Malaysiar ziyán niki Rantau Panjang asé, yar baade Sungai Golok hoiyóre ziyán niki zaga asé, Thailand adde Malaysiar border elaka eriya. Yíanor mazé fottí bosór endilla zóror thaimor mazé faní ókkol uçíyore beca beci dhoilla bodhoilla nuksan ókkol ói zagói, gór duar fara ókkol onora hoi faro. Toi íinor yó keéngoríyore kontrol goríbo de, buijjó niya? Mani biris wagera bandar babote dhoilla bodhoilla kessú lamba cura lekkí de asé. Íinor babote íbar torfóttu endilla hotábattar ókkol, mocuwara ókkol goríbo hoiyé de yíano zana giyé, eçe hóbor lekkí de yíanor mazé. Toi yar baade zibá niki Min Aung Hlaing asé de asé, Min Aung Hlaing ze niki ehónor thaimor mazé ítara dhoilla bodhoilla, mani Borma decor mazé maramari ókkol soler, Min Aung Hlaing torfóttu dhoilla bodhoilla hátiyar ókkol mara badde onora fúnor, endilla Borma decor dhoilla bodhoilla zaga ba zaga ókkolor mazé. Toi yar baade yíantu endilla Eprilor 2 tarík foijjonto, mani Eprilor 17ttu dóra dóriyoré 22 foijjonto óriye, buijjó né? Íinor mazé endilla hátiyar wagera dhoilla bodhoilla ókkol no maribólla, estemal no goríbolla buli yíano Min Aung Hlaingore hoó zaibó hoddinilla zana giyé. Kiyólla hoilé Malaysia decóttu endilla mani zeçé uçé Bormar mazé ziín niki hodún búsa zai ere dhoilla bodhoilla giyói de, nuksan giyói de asé. Eçe Malaysiar zibá niki smart force ókkol ziín asé, buijjó né, Molai zubanor mazé hoitó sailé íinore Pasukan Mencari dan Menyelamat Khas Malaysia, zibáre smart en hoó, SMART, buijjó né? Ítara mani maincóre modot goré de, nurse or dhoilla, daktor or dhoilla, yáto bomba ókkol ziín niki asé uá, mani manúic ókkol mara zailé, fura zailé dhoilla bodhoilla modot goré de, endilla force uá íin uá, buijjó né? Íin de faraibó hoiyé. Yáni ítarar safety lla buliyóre mani maramari hátiyar tátiyar maredde asé, íinor bondó goríbolla request goijjé dé, buijjó né? Yar baade aró tolottú leikké dé, endilla Bormar decór mazé ziín niki ehón hálot ókkol soledde asé, íinore hámaká mani hól gora foribó mosola íinore. Mosola ókkol íin hól no goródde hoddé hoilé Bormar decór ziín niki dhákor dec ókkol ziín niki asé dé asé, ítarattúno Bormar zoriya, Bormar decór awam pablik ókkol zoriya dhoilla bodhoilla muckilor hálat ókkolore mani ki gora forer, samana gora forer, en hoiyóre hoiyé, mesal ottor Ruáinggare mesal diyé. Toi mosola ókkol íin zodi hól no goródde hoilé, ziín niki adom biyari ókkol, ziín smuggle ókkol asé dé asé, dhoilla bodhoilla bizara añça de eriya, buijjó né, íin bari zaibógoi. Yar baade Ruáinggар tadad zibá asé dé asé, íba 2 lákor koros ói zaibógoi, 2 lákor uore zaibógoi. Buijjó né? Yáni Bormar decór hálot ókkol bondó no dón hoilé Bormar decór dhoilla bodhoilla koum ókkol ziín niki asé, ítara dái dáiyore Bormar decór dhákor dhákor dec ókkol ziín niki asé, Thailand, Malaysia, Indonesia, ekká ekká ziín niki dái dáiyore asé íin eriya. Yar baade aró dhoilla bodhoilla bizara añça ókkol ziín niki asé, íin bari zaibó en hoddé eriya. Te etolla buliyóre íinor yó endilla foron bondó goríbolla íinor babote íbar torfóttu hotábattar ókkol hoibó hoddé Min Aung Hlaingore loiyóre íin eçe hoiyé dé asé. Toi yar baade aró dhoilla bodhoilla lamba cura goríyore leikké dé asé bái ínol. Toi añí iddur mazé céc gorí dir hás goríyore. Toi Malaysia decór hókumotor pablikor cúkuriya, ítara lak lak Ruáingga koumore tarár decór mazé sahara diyé dé, hefazot diyé dé yíanolla buli. Onoré hámica cúkuriya goríba bái ínol. Añárar koumor bútore bout báiyain de, bout óile hodé fúna za, kessú maincólla bálai ó, ar kessú maincólla kaz ói uçé dé, hoór háile bec somoi loi bótor ítara dhoilla bodhoilla bonnai ókkol goré dé dehá za, ze honó decór, buijjó né? Hás gorí añárar Ruáingga báiyain, bóinain ókkolor hoitó mone hoódde, cúkuriya gora cíko goi, añárar koumottú cúkuriya gora beci hom. Añára saiyó né, añárar eçé Malaysia mazot doiya, añárar kessú Ruáinggar fuaindóre Malaysiar molai ókkole bóle kessú dile, loi baade, dúra dúr de hoódde. Malaysia decór fuaindóre saiyó na, kessú di saiyó na. Dile motor terima kasih en hoiyóre age cúkuriya goríbo. Yar baade muk gali añci diyóre endilla goríyore zaibo de. Añárar ginor dile ka, kessú ekkán dile yían loi, dúra dúr hoódde fisá no firiyoré. Hás gorí main no goijjó bái enol. Asól mazé añárar maa bafottú fuain suain ziín niki asé dé asé, ítarare adot hásilot cíkon sa. Foila cúttu burá burittú cúkuriya gora cíka foribó. Yar baade nizor fuaindóre talimat diya foribó, honíkiye tuáñre modot goijjé, kessú diyé, cúkuriya goríba, tuñí ze zuban zano, ar zar loiyóre hoódde asé, moócibe ki zuban hoó. Buijjó né, Malaysia buli hotá nái, duniyar ze honó decót. Honíkiye ekkán tuáñre bálai goijjé, honó ekkán modot goijjé, íbaré cúkuriya goróbo. Lekin añárattú íba beci hom. Háir añí kiyá lamba no zair, hás gorí bái enol saiyó, onoráre añí guccá bolla hoiddé no, óite fare onorár bútore bout báiyain de goródiyo táibo, no goródiyo ítararé hoiddé. Assalamu alaikum wa rahmatullah.